Assam Agartala lahar kotoro kaisa jorao convoy bai khwlaiwi kaisa jorani bisingo malkhungrok thangphai khwlaimani. A jorao Teliamura bwkhasteni Chakmaghat amchaini lukurok belai kheno kosto khe rang ajimani nukjago. Salgra Tripura tei phatar hasteni malkhungrokno aroni simino convoy bai khwlaiwi twlangmani nukjago sengkrakrokno. Tini a mangphlirok tei nukjakya, tabuk tei convoy ni jora kwrwikha, kaham kheno thangphai khwlai mano tongkosong lukurok. Tei khaksa phasing khe je lukurok rang ajinani bagwi lama mwthakjak thangmani tei deramungrogo bo kwlaimani haste haphangni chubamung bai paithago manani nai tongkha sep. Chakmaghat thaino twiwi tei waisa naithothok khlainani tei baniya khlainani sep naharjak tongkha. Chakmaghat ni Khowai twisao barrage ni kaisa thaio je twi tongmani a twisao no tourism spot khlainani samung chengwi rwkha hasteni Bharatiya Janata Party haphang. Teliamura bwkhaste bolong tangbedeni luajimung bai a twisao phai tongnai salnwi saltamni bisingo boating ni sep khlai rijaknai. Chakmaghat ni lahar kotorni bwskango Khowai twisa kinaro boat bathak rinani bagwi samung chengwi rijakha. Arono tongo hasteni wa phalmani thai. Atharomura hachwkni simi wa tubui tono aro. Aboni ulo haste gwnangwi wani baniya khlainairok aroni simino wa paiwi twlang thango. A twisao boating ni sep chengwi rikhe joto haste gwnangwino luku kuthumlaimung nukjaknai a tourist spot o. Aboni logi picnic bo khlai manai borok. Hachwkni kainwi paro no hawa mohol swnamnani bagwi sep naharkha Teliamura tangbedeni bwkhaktwi. Koktwisalo a samungo thangwi berai naikha Tripura haphangni hamkrai tangbedeni montri eba amchaini MLA Bikash Debbarma. এখানে নৌকা ঘাট হবে। এই চাকমা ঘাটকে আমরা ডেভেলপমেন্ট করার জন্য বিভিন্ন হাতে নিয়েছি। এটা ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের উদ্যোগে হচ্ছে। বিভিন্ন ট্যুরিস্ট, আমাদের ট্যুরিস্ট আজকাল দেখছেন আপনারা, ট্যুরিস্ট, আমরা ট্যুরিজম, ট্যুরিস্টরা আছে। এখানে উন্নতি করার জন্য আমরা ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের উদ্যোগে এখানে বোট হবে, স্পিড বোট হবে, সামনে আরও ট্যুরিস্ট প্লেস করা হবে। আগামী দিন আমরা এই সম্পর্কে আমরা উন্নতি করার জন্য বিভিন্ন ডিপার্টমেন্ট, বিভিন্ন লাইন ডিপার্টমেন্টের উদ্যোগে আমরা হাতে নিয়েছি। আগামী দিন আমাদের কৃষককে আরও উন্নতি করার জন্য। কত টাকা বাজেটে তৈরি হবে? এখানে কত টাকা বাজেট বলতে, আমরা ট্যুরিস্ট প্লেসকে বাড়ানোর জন্য আমরা এখানে তো 10 করোড় টাকা আমরা প্রজেক্ট করেছি। এই 10 করোড় টাকার মধ্যে আমরা অনেক বিভিন্ন স্কিম করা হবে, বিভিন্ন স্কিম করা হবে। শুধু এই নৌকাঘাট না, বিভিন্ন স্কিম করা হবে ট্যুরিস্টদের জন্য। নমস্কার। Teisa kwtal khe imang nugwi manai Chakmaghat amchaini baniya khlainairok. Bureau Report, Kokkhorang.